Os ydych chi'n mynd ar y ffordd o'r Lambed i Aberystwyth, yn lle mynd trwy Aberaeron ar y rhewl fawr, mae modd i chi dorri ar dros gwlad a mynd trwy bentre Tal Sarn a wedyn dros Trichrug ac disgyn i lawr wedyn i Lanrhystyd. Ac mae'r dyn i ni'n mynd i sôn amdano fe nawr ac am emyn o'i waith yn dod o ardal Trichrug, hynny yw un aned yn Cilia Eiron oedd e, ond yn ifanc oedd fe'n bugeilio ar lythrau Trichrug a fe gymrodd yr enw Iago Trichrug yn enw barddol arno fe ei hunan. Gof oedd e wrth ei arwedigaeth, dyn enw James Hughes oedd ei enw iawn e, a fe ath e yn 20 mlwydd oed i fyw i Lundain, a fyna bu am y rhan fwyaf o weddill ei fywyd. A dod yn 1823 yn weinidog ar gapel enwog y Methodistiaid Cymreig yn Llundain, sef Capel Jiwyn. Nawr mae Iago Trichrug yn fwyaf adnabyddus fel esboniwr. Fe gyhoeddodd esboniad ar y Beibl yn argraffiad sydd gen i yn 4 cyfrol trwchus iawn. Ac fe ath esboniad Siams Hughes yn adnabyddus iawn ac yn enwog iawn trwy Gymru ac yn boblogaidd iawn. A fyddai weld sylwad dydd ar lawer aelwyd yng Nghymru ynghyd â'r Beibl ei hunan wrth gwrs a geiriadur Thomas Charles o'r Bala. Wel, yn ogystal â bod yn esboniwr, yr oedd Iago Trichrug yn sgwennu emynau a barddoniaeth. Ac un o'r emynau ni'n mynd i edrych arno fe nawr, emyn a gyhoeddwyd yn 1823, y flwyddyn y daeth yn weinidog Capel Jiwyn. I ddeall yr emyn yma, mae'n rhaid i ni gofio bod yr Hen Testament yn edrych ymlaen at ddyfodiad Crist mewn llawer o ffyrdd. Ac roedd pethau yn yr Hen Testament yn cael eu gweld, yn cael eu dehongli fel arwyddion o agweddau ar fywyd a pherson Crist a'i waith e. I ni'n defnyddio'r term cysgodion ar eu cyfer nhw'n aml iawn, ac un o'r prif gysgodion mewn gwirionedd oedd y deml a'r pethau oedd yn y deml. Rhain yn cael eu gweld fel symbolau, fel gysgodion o agweddau ar fywyd a gwaith Crist. A dyna welwn ni yn yr emyn ni'n mynd i edrych arno fe nawr gyda'n gilydd. I ddeall yr emyn, mae'n rhaid i ni ddechrau trwy fynd at lyfr y datguddiad. Ac yn arbennig i datguddiad pennod 11. Nawr, yn fyna, mae 'na 7 wytgyn wedi bod yn cael eu canu yn eu tro. Ac ar ôl canu'r 7fed utgorn yn pennod 11, mae 'na lefau yn torri allan y nefoedd yn datgan bod teyrnasoedd y ddaear wedi dod yn eiddo i Dduw. Ac yn sgil hynny, mae 'na ryw arfoledd yn torri allan yn y nefoedd. Ac yna fe gewch chi'r adnod yma, ac agorwyd teml Duw yn y nef, a gwelwyd arch I gyfamod ef yn ei deml ef. A dyna sydd gyda ni mewn gwirionedd yn y cwpled agoriadol yn yr emyn yma, adlais, yn wir arall eiriad o'r geiriau yna, agorwyd teml yr Arglwydd yn y nef, a gwelwyd arch I lan gyfamod ef. Hynny yw, canolbwynt y deml yn y lle sanctaiddiola yn y deml, y lle mwyaf sanctaidd yn y deml, a cysig yr sanctaiddiola, yr oedd yr archoffeiriad yn cael mynd i'r cysig yna, dim ond unwaith yn y flwyddyn. Yr oedd yr arch yma yn symbol o bresenoldeb Duw. Ac roedd yn rhywbeth o gist o aur, ac yn y gist yma wedyn, yr oedd y cyfraith Duw llechi y 10 orchymyn. Ond i ddeall y cyfan yn llawn, mae'n rhaid I ni fynd at ddiwedd Llyfr y Datguddiad. Ac yn fyna, mae yna weledigaeth o nefoedd newydd a deiar newydd ac o Jerusalem newydd. Yr hyn sy'n cael ei ddweud am y Jerusalem newydd yn un Datguddiad 21 erbyn hyn. A theml ni welais ynddi, sef yn y Jerusalem newydd. Canis yr Arglwydd yw holl alluog ar oen yw ei theml hi. Hynny yw, does dim angen teml allanol nawr, achos mae presenoldeb Duw gyda ni yn Christ. A dyna gawn ni yn yr ail gwpled yn y pennill gyntaf.
Mae'r teml i weld yn y nefoedd, ond beth yw'r teml mewn gwirionedd ond person Crist. Holl rhyfeddodau person Crist a'i waith a welir yno i dragwyddoldeb maith. Nawr, yr oedd y gist yma, yr arch yma, ar ben yr arch, yr oedd caead yr arch yn aur. Roedd y cyfan yn aur, y cyfan yn ddisglair iawn, ac ar bob pen i'r caead yma, oedd yn cael ei alw y drigareddfa, yn Saesneg, the mercy seat. Ar bob pen i fyna, yr oedd na gerflun o geriwb, o fod nefol, a'n edrych i mewn fel petai ar y drigareddfa. A dyna gawn ni yn yr ail bennill mewn gwirionedd. Mae yna sôn am disgleirdeb, mae yna sôn am y ffaith bod y gyfraith yna yn llawn ac yn bir, cyfiawnder Duw sydd yno'n disglair iawn, a'r gyfraith bir, bob iot ohoni'n llawn. Ond i bechadu'r melys yw y sain fod trigareddfa hefyd rhwng yr rhain. Hynny yw, mae Duw yna yn ei sancteiddrwydd, cyfiawnder Duw, cyfraith Duw yn ei sancteiddrwydd, ond mae bechadur yn gorfoleddu mewn gwirionedd fod yna drigareddfa hefyd ar ben yr arch fel rhwng y ceriwbiad. Ac yna mae'r pennill nesaf yn sôn am yr archoffeiriad. Nawr roedd yr archoffeiriad ond yn cael mynd mewn i'r gyseg y sanctaiddiola yma unwaith yn y flwyddyn, ac yn mynd gydag yn ei wisgoedd hardd arbennig, yn mynd gyda gwaed y berthau gyda fe, ac yn teinellu'r gwaed yma ar y drigareddfa ac o flaen y drigareddfa, i ddangos eto bod Duw yn derbyn yr aberth yma, yn cael ei gymodi a dynion, hynny yw dydd mawr y cymod oedd yr enw ar y diwrnod yna. Dyna gawn ni yn y pennill nesaf yma. Mae'r archoffeiriad yn teinellu'r gwaed mewn gwisgoedd sanctaidd lleision hyd i draed, o fewn y llen sancteiddia flis y nef, ac enwau'r llwythau ar ei ddwyfran ef. Hynny yw, roedd enwau 12 Israel wedi cael ei sgrennu ar ddwyfran wisg yr archoffeiriad. Ac beth sydd gyda ni fan hyn wrth gwrs yn nawr yw Crist mewn gwirionedd yr archoffeiriad yn mynd mewn i sancteiddia flis y nef ei hunan, ac enwau bobl ar ei ddwyfran e. Mae'r llwythau Israel nawr wedi mynd i gynrychioli yr eglwys, bobl Crist, bobl Dduw, pawb sydd yn ymddiried yn Crist am ei hachodwriaeth. Ac yna, ar ôl disgrifio yr arch a'r drigareddfa a gwaith yr archoffeiriad, mae'r ddau bennill ola nawr yn troi at effaith hynny i gyd ar y pechadur, a'r golledig ddyn fel mae'n cael ei alw. Priodolaethau'r nefoedd yn gytun. Hynny yw, mae Duw, mae nodweddion cymeriad Duw i ddoethineb, i allu, i fawredd, i gyfiawnhad ac yn y blaen, yna i gyd, i gyfiawnder mawr, i sancteiddrwydd mawr, ond beth mae'n wneud? Mae'n gwenu ar golledig ddydd, llinell ryfeddol iawn mewn gwirionedd. Y Duw yma sydd mor sanctaidd fel dyw ddim yn gallu edrych ar bechod, yn nawr yn gwenu ar bechaduriad oherwydd gwaith yr archoffeiriad mawr, oherwydd gwaith Crist ei hunan. Ac yna ni'n cael y llinellau hyfryd yma wedyn. Mae hedd yn awr o'r nef i'r llawr yn llu, a noddfa, hynny yw, diogelwch, lle o ddiogelwch, a noddfa gref o fewn y nef i ni. A mae'r seiniau yna, yr odli a'r cyflethreni, mae gyd yn cyfleu yn hyfryd iawn, y math o gitgod nawr sydd rhyngon ni a Duw, a'r hedd sy'n nawr rhwng y pechadur a'i Dduw oherwydd gwaith Crist. Hynny yw, mae yna orfoledd yn dos, mae'r seiniau yn creu rhyw awyrgylch o orforedd trwy'r cyfan. Ac yna mae'r pennill ola yn pwysleisio pwy yw yr arch a drigareddfa. Yn wir, pwy yw'r archoffeiriad a'r deml sef Crist ei hunan. Crist ydyw'r arch a'r drigareddfa'r had. Yn enw hwn anturion at y tad. Hynny yw, ni'n gallu mynd nawr yn hyderus i bresenoldeb Duw oherwydd gwaith Crist. Ei gwaith y drigareddfa'r had, hynny yw, y gras, mae'r cariad, y tregaredd sy'n dod i ni
yn rhad i ni, dim ond i ni gredu ac ymddiried yng Nghrist. Fe wrendi gwyn bechadur heb I ladd. Nawr roedd yr arch yn cael ei ystyried yn rhywbeth mor sanctaidd, yn symbol o sancteiddrwydd Duw. Fel os o'n nhw'n gorfod cludo'r arch o gwbl, ro'n nhw'n gorfod rhoi gorchudd dros yr arch, oherwydd oedd hyd yn oed edrych ar yr arch yn gallu peri cael eich lladd. Ond yn nawr, mae Crist yn gwrando ar gwyn bechadur heb I ladd. Hynny yw, mae groeso yn y nefoedd nawr I bechadur, groeso I bresenoldeb Duw sanctaidd I bechadur trwy Grist a'i waith e. Fe gymer blaid yr enaid isel radd, yr un sy'n dod ato fe mewn edifeirwch a ffydd. Fe gymer blaid yr un yna. Wel, mawl I Dduw yn wir am Grist a'i waith a'i achodwriaeth.